Request Kamal Koloj to come over here and take off. Ang Muchang Kamal Koloj kaito ni mongoi semai tanggai sajao khakra khe poito naragoi semai tanggai sajao ang Bharat elembak ni bisingtei khaja kerong no poito koboitei khorok bomoi sajao ang Bharat ni phan keplaitei kethalai mongno khapang khulasa khlai horei tongnai ano bogjak achogrem Tripura samulok paithang naikoljak hangkor kokjak nokni charipang adongni samungno bebakni bagoi keboni bokha koyawi eba kirima kori khlai eba baksano chajakmate baksano chajagya khlaiyawi eba kebono khorok sabai gadalei eba huijagoi samungno tanglak hangkor kokjap nokni charipang adong ongoi kerongni bisingtei ano samung yaphatjakmani eba ang saiman khe a samungno tangphro kebobai dadak sidak eba kok rekewi saglak jotonon hambai.